Kaham, bini hamjakma tei bini khairokma, bini hamarirok pai phlaiya. Au, ang kha khlaio norok jotono khatung khaja tei belai khe tongthokjak wngna hinwi. Ta uanadi. Srapsa phano ta uanadi. Tangwi himale elembago o kokno sajak tongo. Khwnani bagwi ta uanadi. Tinini je tongma baino khatung khaja khe kha srang sugwi, khakchang sugwi tongthogwi tongni hinwi sao. Hallelujah. Tini bo bororok uanajakmani main reason tamo hwnmale khwnani bagwi uana laio tei future ni hinwi bwskangni bobiswtni bagwi hinwi tini o bororok uana laimang, uana laimang. Tinini je sal kwtal Kaitor yapharmani o, a Kaitor yapharmani o sal kwtalo tongthogwi maya wngwi tonglaio. Hallelujah. Aboni bagwi ta uanadi. Tangwi himale Jisu Khristo tangwi ta uanani hinwi chwngno saui tongba. Kaitor tangwi chwngno ta uanani hinwi sai tongba. Tar mane no chini bagwi already bo arrange khlaijak. Khwna tamo chanai, tini tamo chanai, khwna tamo chanai. Bosor kaisani pore tamo chanai. Bebakno Kaitor arrange khlaijak. Hallelujah. Aboni bagwi chwng uanathai kwrwi. Bupha logi tongtwtwi bwsa kunurino chamungni biyal wngya. Aboni bagwino phaidi Kaitor nini ani logi tongo. Aboni bagwi chwng uanathai kwrwi tei kirithai kwrwi. Tangwi hwnmale chwng o swngcharni liya. Chwng tabuk Jisu Khristo bai thansa wngwi o chuknohani borok se. Aboni bagwi elembago o kokbo sajak tongo, chuknohani bagwi se uansukdi, o swngcharni bagwi ya. Hallelujah. Srai srai wngdi. Tomungno o swngcharo nini ani nok hwnkhe chwng o swngcharno twiwi uananani, kirinani. Phiyaba chini molbrumni tongthai borok chuknohao se. Phaidi abono twi se uansuk laiyani. Kaitorni kokno twi se chwng uansuk laiyani. Bo naima twi se chwng tongnani uansuk laiyani. Hallelujah. Aboni bagwi ta uanadi. Bebak nangmarok Kaitor arrange khlaijak nini ani bagwi. Hallelujah. Amen.